Bayap song kapal kaham hingke tam maya tong asol kok hingke kapal se kaham na nango akok rok lek kubuino. Baksa kheba thuyu hine soknani eba phopnani nai tong furu phano se kathang ngei teisa haina hai banchui phayo. Tei baksa borok hingke ba kaisa lotre ticket pai phano se gobangma rang mani thango. Tei baksa kapal kaham borok hingke ba mobile IPL khela nai game thungei kablai ingei damni gari mani thango. Oko kubuino IPL khela nai tei game thungei kablai ingei damni gari mani thango. O gari no mannai tirprani borok no khorakchachini borok no mankha o gari no mannai ni owner ni mung hingke Julia Deborma. Bufro mangkha hingke thangnai salni April mas ni 30 tarigo Mumbai Indians bai Rajasthan Royal khela cholifro. Pulia sakanggar no belai kheno congratulation nung o gari manmani bagai. Amsak borok gobangmani bisingo nung khorakcha tirprasa hingei mankha hingke belai kheno kapal kaham. O gari no manpuro khorak busuk borok khela nai tong nai di. 48 लाख borok khela nai tongo afro live genang no mansukui nai stadium sak borok gobang mani bisingo bo mannani hingke belai kheno kapal kaham tei chini tirpra sangai mangkha hingke belai kheno bono congratulation hingke bai songnar bo mansukui tongkhana umte heke chengke tamgei maya hinei obo jotoni no waisa salphayo umte heke kapal kaham mangnani kok asol kok hingke try se khlainani nango. Try khlainai kangke se saimanani manani maya nung try se khlaya hingke bahike manani hingke bayap song tinin bagi amsang no teisa haina hai malai fiuna tekni next video last dot night time bagi teisa haina hai hambai je subscribe khlaijak kongke subscribe khlai bell notification on kherdi teisa haina hai hambai.